Introducí nan mes, pero ban haci fun, no? Nan, algun siman pasá tabatin eleccion di reina. Y tin un manera hopi special con elec eh, reina nan ta introducí. Mi nomber ta, mi ta representando, bam! Y mi kier nan introducí nan mes. Ahora nos nos hende nan di Flexo Man Power. Oh. Hey, ku nan tin mas show pi vacatura mes. Oh. Y sigur e aña aki nan ta celebrando 20 aña, 20 aña ofreciendo abo un trabou, ofreciendo abo e oportunidad pa tin pan riba mesa tur dia. Ahora seguro mi te voy a comenzar. Nos ta, va, vamos a vamos a nos ta papia prome. ¿Quién ta hace introducción prome? All right. Ladies first, sí? Ok, vamos con tres. Ahora, meskos ku Reini Carnaval, no? Mi nombre ta. Mi ta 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 y mi ta representando ¡Bam! 3, 2, 1 y. Bon tardi publico tur radio oyente mi nomber ta Eidelin Colina mi ta branch coordinator y mi ta representa Flexo. So Flexo! Say de Eidelin, oh, Eidelin bon. Oh. Hernan, bo tambe por e? 3, 2, 1 y. Bon tardi publico presente. Mi nomber ta Hernan Garcia, mi ta Field Coordinator di Flexo Manpower Services y esaki ta mi team cu mi ta representa. Yeah! Eta bon, eta bon, eta bon, eta bon! Aruba sigur, nos nos hendenan di Flexo Manpower, Idelin Hernan, welcome. Thank you, An thank bon you so bini na much. XFM, bon Thank you, bini thank you. na e studio facilmente di mas moderno aki na Aruba. Bunita studio cu nos tin. Lovely. An bon bini, danki pa tei. Pa nos kombersá un rato, pero mi ke esei 2025 ta un aña hopi speshal pa Flexo. Dikon esei, Edeline? Wèl, 2025 ta un aña hopi speshal pasobra nos ta bai kumpli 20 aña. Wow! Dus nos ta kumpli aniversario, dus 20 aña, dia un di mart entrante. Dus pa nos ta un aña di selebrashon. E un aña di selebrashon, sigur ta bai tin diferente selebrashon durante aña. Manera kon ki selebrashonnan boso tin pending ku sigur por involukrá e públiko? Sigur cu si. Eigenlijk nos bay tin hopi giveaways pa loke ta nos trahadornan trahando Great. via nos na Flexo mes y tambe pa hende cu ta bay inscribi via nos. Dus esey ta loke nos a bin haci awe tambe cerca bo tambe, anuncia esaki. Dus eigenlijk nos ke duna cash giveaways y tambe nos bay tin Correcto. diferente premionan durante henter e temporada di e aña aki di 2025. No, great. Awor ban papia un rato di e parti vacaturanan. Prome cu nos bay den esey, nos por mira hopi biaha hende ta busca trabao, pero nos sa cu tin ora tin Tin e red, ban yama e red flagsnan ku ainda nos ta mira den binti binti sinku. Komo un uitzendbureau i si boso mester duna e tips na esunnan ku ta buskando trabou, parti vakatura, parti CV, Hernan, ki bo lo duna nan komo tips pa ey, si bo ta biniendo buskando trabou, sa ki ta nos tipsnan pa no hasi? Korekto, wèl, hopi biaha mi ta bisa nan pa nan prepará nan mes, nan ta semper representabel. Oké. E ta un punto ku semper. Den e promé shete sekòndenan di un hende, e promé shete sekòndenan ta manera e impakto ku bo ta kousa. Dus e ta e representashon di bo mes, kon bo ta bai papia. Semper mi ta bisa mas tantu kiko bo tin di hasi. Si mi ta wak algun detaye den e persona ku mi ta bisa oke nos tin ku fix that part, kon bo ta papia, kon bo ta presentá bo mes ora di papia, ki palabranan bo tin di usa, ta algu ta ku ta algu ku semper mi ta duna nan komo tips, no. Aparte di esei semper mi ta konsehá nan pa nan tin e nan studia e kompania, nan vision and mission, nan dus vision i mission. E Cual ta hopi values nan, hopi importante. Sí, e importante. values nan di e kompanianan ku ta e core values nan di di un kompania. Anto esei ta algu ku semper mi ta mi ta yuda nan. Tambe aparte di esei mi mes ta bezoek na hopi kompania, anto semper mi ta trese algun informashon di e kompanianan, anto semper mi ta give them Loke mi mes sa di e kompania pa ora nan bai eifonan nan nan ta hasi un tremendo interview. No, great. Awor tin algun kosnan ku bo, tipsnan ku bo lo duna, por ehempel riba CV, ku bo ta bisa bo ta mira hopi? Sí, wèl, awendia nos ta nos tòg wèl ta haya par di CV-nan ku ta traha, hopi hende ta sa mas o menos kon pa hasi un bon CV, pero tin ora bo ta haya ku tin par di CV's ku ta menos bon i ku mester di mas dedikashon i mas detayesnan. Dus una bes ku nos haya CVnan asina, nos a kore yama nan, bisa nan, ey bo sa nos mester di dechi esaki, esaki, esaya pa nos por tin un CV mas kompleto i i mas i mas potente, no? Pasobra nos ke manda un kandidato ku, hey, esaki ta the best candidate for your company. Awor esei ta loke bo ta purbando di bisa òf loke ami a komprondé ta ku boso no ta simplemente Un kompania ku a duna bo CV tuma manda. Boso ta guia boso hendenan e ora. Sí. Dus boso ta guia boso hendenan. Kiko ta e guianan ku boso sa duna nan? Ok, prome mi ta kere ta algun tipsnan. Por ehempel, un simpel tips di don't e potretnan. Un potret semper ta algo hopi recomendabel pa pone riba un CV actualmente, pero pone un potret un tiki profesional. No pone algo, un potret cu un filter. Awendia bo ta haya yen tipo di apps cu tin filters, esey ta nan e persona ke wak cu ken e ta bay papia, dus un tiki mas conoce bo un tiki mas, dus no pone un potret, un selfie. Pero pone un tiki mas un profesioneel picture. Esei ta un bon punto ku nos ta bisa semper. Nos ta wak ta pasa hopi, no? Nan pone portret un tiki por ta no adekuá, anto por ta esei ta limitá bo chènsnan un tiki, no? Awor ban bisa ami ta un oyente skuchando den momentonan aki i ta deseá di tin un trabou. Por ta mi ta trahando kaminda mi mi no ta deseá di sigui mi karera den e industria òf den e área aki. Mi kier un trabou nobo. Kon nan por tuma kontakto ku boso i pasa e proseso sigur mas lihé? Kiko nan tin ku trese pa boso? Dus kiko nan tin ku bisa, hey, ami tin ku trese esaki, esaki, esaki pa hasi proseso malie? Ami ta kere sigur ku si e prome dokumentonan ku nan mester trese pa nos lo ta un persoonsnummer, ID, ID valido, papel lisenso di single verdien. Naturalmente si bo tin un updated CV, esei ta yuda hopi. Si no nos por guia bo den esei tambe na kompania. Super! Dus, si, i por tuma kontakto na eigenlijk office at flexomanpowerservices dot com. Of na 588 0308. I unda e oficina ta situá? Personan ku ainda no sa. Oh, den direkshon mi ta laga Hernan splika esaki un tiki mas. Wel, e ta, e ta básicamente ya situá tegenover, bo bisa tegenover di Ling and Sons, na Schotlandstraat 43 nos ta situá. Dus nan semper nan por pasa libremente cerca nos di ocho ora y mei pa cinco ora, enton nos ta, nos ta yuda nan. Awor ban papia di vakatura. Contami. Wel. Nos tin hopi vacatura, pero nos ta bay haci great show. Nos a preparea paso Hernan a bisa cu otro aña ama sigur Flexo ta bay mandele pa Aruba Kaiser Soca Ah, Monarch. señor. Ama pasobra e ta bay, e ta bay participa sigur. Paso tende aki. Nos a prepara algo nice pa abo unda cu e no ta bay bisa bo ki vacatura tin. E ta bay cante pa abo riba un soca aki. Tres, dos. Riba un soca. Riba un soca, te lei. Tres, dos, uno i... Konta nos kiko te vakaturanan. Wel, awor aki nos tin um, loke ta Human Resources Assistant, nos tin in-house concierge, tambe nos tin IT Specialist, sin laga afó, pickers, pickers, mi ta warda bo. Tambe nos tin Purchasing Managers, Restaurant Managers, Sales Associates y tambe nos tin servers. E ta bon, e ta bon. Ban be, mi ta hurado, pero ta bon. Wel, eh, tambe nos tin loke ta, ja, stewards nos ta buscando tambe, housekeepings, janitors, nos ta buscando truck drivers. E ta hopi importante pa e truck drivers nan tambe tin loke ta nan license eh, C, categoria C. Warehouse helpers, nos, nos tin mester hopi di nan tambe. Okay, warehouse supervisors, administrative supervisors tambe, cafe attendants. Tur e tipo di vacaturas aki nos ta buscando, tambe financial assistance. Dus e ta un e ta un area hopi hopi amplio loke nos ta buscando. No ta solamente den un sorto di tipo di sector, pero in het algemeen nos ta buscando cantidad di hende pa diferente vacatura. Ke men, no, pa cuminsa rap e djele bisa rrrr. Sí, dat is dat is slow rap. Sí, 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 no, pero bon, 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 aplauso be, un aplauso be. Otro aña te representa Flagship den Aruba, kai si so como honor. Te quiere nos por así, así, to? Nos por purba. Y bo ta quiere, mi ta quiere nos por manda Hernan participa engrandece nos carnaval. Bo. Ey, was, yo hende prepara mi sigur cu si. Bo ta bai? A mi miedo di stage Terek ta prepara bo. Sí, a mi ta preparado. Ah, wel, perfecto. Sí, dilo! Ey, no, pero sigur, bo, boso tin diferente vacatura. Sí. Habri, y sigur tin trabou pa, pa tur esnan. Bo no por bisa cu, no, no tin nada pa mi. Tin algo pa tur hende. Ke manera nos por a cabe scucha diferente posicionnan habri. Awo ku ku un bia mas pa nos menshoná ku ku un hende ta skucha bisa, ey, m'a skucha un posishon ku mi ta interesá den dje, kon nan por kontak bos un bia mas? Wèl, mi keda rekalká tambe ku no solamente nan por yama nos tambe na 5880308, pero tambe nos tin un WhatsApp lijn. Ok. Ok, e WhatsApp lijn mi mi ta kere ku nos tur ta usa WhatsApp na Aruba i na mundo henter. Sigur. Anto, ya, nan por kontaktá nos na 563 0064. Pa mas informacion di e facaturanan, anto e facaturanan por hay riba nos website. Y riba nos Facebook page tambe nos ta update nan constantemente, nos social medianan ta constantemente updated cu loke ta e facaturanan, kico tur nos ta haci, tur nos marketing projects cu nos ta haci pa nos promove e facaturanan cu nos tin actualmente buscando hende p'e. Dus e ta echt e plataformanan, nos nos ta echt proba di yega di diferente manera na na full Aruba, na full e pueblo di Aruba. Awor tin tin semper opcion, esaki mi tin cu puntra. Am semper opcion, por ehempel mi por bay n'e compania aplica, pero kico ta e beneficionan? ku un uitzendbureau manera Flexo Manpower tin ku bo lo bisa, ey, ami lo konsehá bo bin saka Flexo i laga bin traha ku nos. Kiko ta e benefisionan einan? Bo sa, ami ta haya ku promé ku ta kosta e parti humano. Ok. Nos no ta simplemente, manera m'a informá awor, nos no ta simplemente djis manda un kandidato anto pa e haya un trabou na un lugá ku e ta pensa. Nos ta wak e ta fit promé, nos nos ta bestudeer esaki bon, anto nos ta yud'é tambe. No ta solamente nos a djis manda bo and that's it, nos ta nos ta guia bo tambe. Pasobra esei ta e parti, e toke ku nos tin, e toke speshal ku nos tin. No, super, mi ta esei ta kos tan hopi importante, no? Mi ta kere um, awendia um, den e mundo laboral um, ta hopi importante ku e parti humano tin un keda, no? E parti humano um, hopi biaha nos ta bisa, ei, un hende mester ta motivá pa su trabou, no? I, i sigur esei ta importante pa bo mantené un persona motivá ku un hende ku ta pusha tambe pa bai dilanti. Awo, Edrien, sigur nos ta preparando um, sigur diferente kampaña Tin algun ku boso lo kier menshoná en konekshon ku e binti aña? Sigur ku si. Mi ta kere promé ke esei Tarek, mi ta kere tòg enfatisá un tiki mas loke kiko ta e benefisionan. Oké. Por ehèmpel, si bo ta un hóben studiante, anto hopi di nos studiante awendia no ta bai di biaha despues di kabi studia un havo o un EPI bai Hulanda di biaha, nan ta keda na tuma un gap year. Anto nan ke gana eksperiencia. Nos tin hopi trabounan na bankonan, lugarnan administrativo ku por duna bo bon eksperiencia plus bo por spar bo plaka prome bo bai Hulanda por ehèmpel. Pero tambe nos tin hopi bon oportunidatnan, no solamente tin biaha ta un misconception, uitzendbureau bo tin temporary, dus bo por gana eksperiencia, pero tambe bo tin tin biaha e kans op vastnan ku tambe ta yuda bo, no? Dus nos ta hasi tambe esei. Dus bo por end up ta haya un trabou fiho tambe serka nos. Dus esei ta e benefisionan ku bo por haya via Flex. No, great. Dus ban bisa nos ta papiando aki di hóbennan Por ehèmpel ku por ta nèt a kaba kolegio òf a kaba un EPI ke tuma un un aña promé ku nan bai studia afó òf por ta kuminsá universidat kinan tin opshonnan na banko esakinan pa nan tambe, Sí, sí, sí. korekto? Diferente kompania ku ta ègt duna nos youngstersnan un chèns pa Super! por gana eksperiencia. Mi ta papia di bon eksperiencia tambe, no? No ta un eksperiencia di bo tabata file solamente òf bo ta scan un papel. Nos ta lèterlijk papiando di un werkervaring di un daadwerkelijke functie di administratief. E por ta un functie financieel tambe, hende cu ta gusta cifra, accountancy. E por ta hasta ICT, por ehempel. Nos tin diferente opcionnan. No, mi ta kere esey ta super great pa scucha di boso parti como Flexo pasobra hopi bia nos hobennan ta scucha hopi, ey mester experiencia, experiencia, pero duna nos e chance pa por tin e experiencia. Y mi ta haye great cu Flexo ta ofrece oportunidad ey tambe pa hobennan Ku ta deseá di tin por ta tuma un gap year òf sigur pa gain experience, boso ta duna nan e oportunidat tambe pa por tin e chèns ei. Esei òf tambe si nan ke kombiná skol ku trabou. Tambe tin. Tin diferente opshon. Si. Oké, ke men ban bisa mi ke bai skol pero traha, boso ta yuda nan tambe. Tambe tin esei, korekto. Diferente área tambe. No ta solamente por ta administrativo, e por ta helper tambe, e por ta siña bo diferente área di sales. Dus tin diferente opshonnan. Dus e por ta di tres pa por ta atardi shetor òf e por ta den wikènt solamente òf un par di dia den siman òf parti mainta pa atardi. Pasobra tin hende ta bai skol universidat tambe no parti atardi. No super mi ta mi ta esei super great pa skucha atrobe biniendo di komo hoben mi mi sa skucha esei nos tambe tin ora kier tin e E chèns pa gain experience, pasobra hopi bia nos ta skucha esei den e den e mundo laboral, no? Ke men mi ta kontento ku Flexo ta ofresé esaki pa nos hóbennan yòn, ke men ku abo ta un hóben aktualmente skuchando, abo ta bisa, hey, mi ta bayendo universidat, mi ta bayendo skol, pero mi ke kombiná esaki ku un trabou, sigur pa bo tambe por tin un entrada òf pa bo spar pa bo bai afó. Esaki ta posibel ku Flexo kaminda bo manera Edeline mes a kaba di menshoná, bo por kombiná skol i trabou Of por ta bo ta tuma un gap year. Por ta mi por puntra tambe, tin chance tambe ku stage? Si nan ta stage nan por buska serka boso? Na prome lugar mi kier invita tur e stagiairnan. Semper nos ta bisa, nos ta invita nan pa aplica serka nos tambe, pasobra nos semper ta tuma stagiaires. Nice! Dus actualmente mes nos ta keda falta un pa financieel afdeling, dus lo ta hopi leuk si ainda tin un ku ta pendiente pa haya un stageplek. Flexo ta aceptando solicitud, dus please aplica. Pero apart di esei sí, nos ta nos por guia den esei, ban pone así. Nos mes ta tuma stagiario tambe. Nos por guia bo òf indiká bo unda bo por apliká tambe. No, super great homo. Mi ta esei nice pa nos hóbennan. E menshonnan super fácil pa ta tuma kontakto ku Flexo, pasa na nan ofisina libremente. E asina fácil abo tambe como joven por tin sea un side job mientras bo ta sigui bo estudionan y tambe um, gap years of etc. Bo por tin un bon trabou pa gain hopi experience, alright? Awo mo comprende den e temporada. Awo sí nos por bai den parti campaña Sí, awo den e sí, claro. den e semana, e luna ku ta 20 hopi um, campaña going on en conexión ku 20 e di 20 aniversario. Contame de esaki. Ok, si, nos tin diferente campañanan. Nos ta cuminsa cu esun cu a cuminsa na menciona, cu ta e cash prizes cu nos ke haci awe mes, eigenlijk. Um, nos no a papia full a nos cu terre con nos ke haci awor aki, pero Aki rato eigenlijk nos ta manda via WhatsApp. Nos ta laga Sí. tur hende manda Flexo y asina nan tin chance di Nan tin gana. chance di gana, correctamente. Pero loke mi ke haci ta, por ehempel, si un hende bisa nos cu nan scucha di un vacature, ban cuminsa cu esaki. Na scucha di un vacature fey Hernan awe den su um, soca, slow soca. Anto ta bisa cu na Soca en scuché. slap. Su kaiso, ta un Eta- kaiso. Kaiso, su kaiso. E ta under construction. E ta under construction. Anto nan bisa cu nan a scuché na XFM, por ehempel, nan ta participa automaticamente pa un premio cash tambe. Nos ta Super. cuminsa cu un premio cash di 100 florin, anto nos ta bay anuncia den e temporada cu ta binki, cerca bo mes di diferente radiostations y diferente um, social media, um, ki ta premio cu ta bay tin durante full e temporada aki. Por por expect henter e aña largo vanaf maart 1 of vanaf cuminsando di awoki, uh, desde nos aniversario maart 1 te cu E si full e aña ban pone así. Master amo. Que men tambe tin celebracion total pa loke ta aña 2025. Sonan celebrando 20 aña di Flex Man Power. Sigur am ku nan mi tin ku felicita boso, felicita ama sigur e staff completo ku ta escuchando y mirando den momento Sí, nan sigur ku aki. sí. Mi- Am, e team completo ku ta hasi un tremendo trabou tur dia pa percura pa guia y yuda nos hendenan pa por tin un bon trabou Um, aki nan na Aruba. Ke men pabien guys, pabien ku Thank you so 20 aña y um, seguro pa e conexión, en conexión ku 20 aña también hopi premio ke men. Shonan ke ta pendiente abo ku ta escuchando den momento nan aki ba sku ba gusta un de vacatura na mi ti pidi heran lagi atras pa mi, pa mi mes por pasa riba dje aki rato mas en um, den detalles pa abo. Um, bo por bai simplemente na Flexo, bisa nan, ey, ma tende vacatura aki nan, sega Tarek na XFM, I asina fácil abo tambe ta participá. Djis bisa, no? Bo ta yega bo ta, ey, mi ta apliká pa esaki. I by the way, mi a skucha e sekretario. Si bo bo sa, no? Dice, i si bo ke menshoné otro bia, mi a tende e sekretario. I bo tambe tin chance di gana cash prizes. Ey, sigur Flexo laga un premio pa nos, sigur 100 florin. Shona, mi ta bai regalá bo 100 florin awe den programa. Gara bo telefon den momentonan aki, manda Flexo i manda den caps. Slok pa mi. Sa ki ta pa bo wak no? Mi tine den mi man. Prome ke programa kaba, mi ta bai laga bo bin buskele. Shen florin. Shen florin bo ta bai kas kunele. Shen florin, shona. Tende? Namo aki, nos, nos ta drentando me mei luna. Shen Shen florin no ta baha florin. malo awor aki, Eh, no nos ta ta baha nada drentando malo. me mei luna aki, eh. Ku abo no ta kobra quincena. Tambe tin, no? No, pero sigur guys, pa bien ku 20 aña, am sigur danki pa te awe den e programa. Danki pa trese un premio pa nos hendenan unda nos ta bai regalá 100 florin den e próximo minuutnan te ora ku e programa kaba. I sigur éxito den e próximo kampañanan i sigur ku bo sa e hopi mas hende am na Flexo. Masha Masha, danki pa masha danki. oportunidad. All right. Aruba mi tin 100 florin pa bo guia. Aruba sigur no sigui ku mas de lo que ta bon música, pero prepara bo pasobra mi ta bai ama regalá bo 100 florin. Manda na 699 27 27 699 27 27 manda Flexo. Ya kaba nan kuminsa drenta aki. Manda Flexo na 699 27 27 pa asina abo tambe por tin chance di gana e 100 florin. So nan mi tin 100 florin den programa awe. Nan ta bisa ki Flexo nan nan ta duna hopi bon servicio sigur. Um, ki nan nan ta manda Flexo, nan ta spel Flexo pa mi ki nan. Um, ke men sigui mandele pa mi na 699 27 27 pa bo tin chance di gana 100 florin. Danki na Flexo Manpower.